Hello everyone, welcome back to my channel and thanks so much for joining me. Harabolele nka vuyo la kharibele botse la mpumelelo. Vuyo buditse batswadi ba gago ka se ileng gore se a mo diragalla ka gare ga relationship ya gago le mpumelelo. O buditse batswadi ba gago gore mpumelelo ke motho e leng gore yena o ba ipotsa gore o tlo change mara dilo di no fele di tswela pele tse ileng gore ga di rate di a tswelela. Mpumelelo o kwagala gore o tlo nyala le virgin before a tlo nyalana le bona. Yena ba tseba ka yena le ngwana tirelo ba se tsebe ge ile gore mpumelelo o na le di-plan tsa gago tse ileng gore o di-planne o nyaka go nyalana le batho ba bangwe before bona ba tlo tsena ka gare. Ya sa nagane gore go ne dikgarebe tse dintsi tse ileng gore di tlo tswelela le go poleng gape gore go na le kgarebe e leng gore nkile ya tswelela e shootile video a ntse a na le mpumelelo mola gomme buyo ke ga maketse gore go diragalang e le gore video e thomile ka go bona ke tirelo gomme tirelo a fetša a e sendela buyo a re bona gore monna rena o dira eng a ke tlo kwa bohloko ke nnoši le wena lebelela gore mpumelelo o dira eng. Jwale buyo o re yena o ba tepoditše gore mpumelelo o tlo tswelela mpumelelo ko ga tswelele lapile mama buyo ba na le mmane ya gagwe le mama gagwe mago buyo a botša buyo gore e le gore mošimanyana wa ga Moseleko o go fa di-millions goba o go fa eng o ne le eng e ka ye le llela mo godimo ga gagwe ke eng se se ka se a se fa a go fang sona a re tsebe o mo fa lerato o mo fa eng na re tsebe gore ke eng se buyo a se ratang go mpumelelo ke buyo a nnoši a tsebang gore ke eng se a se ratang ka mpumelelo mara mmago o mmoditše gore o le kgarebele le botse o ka se tlo tlo o idutše mola o lla o lebeletše motho gore yena wa go rata o tlo dira eng gomme motho a sa go rate a le busy a šiana le lefase le ka mokana a tlišago ngwanyana a tlišago wena o re wena o tlo hwela gore ke papa ngwana gago ge e le gore ga go thabiše ga go sware gabotse ga o gana le yena o ka se tlo dula o ekwa bohloko ka lebaka la mošimanyana o re ke mošimanyana ga Moseleko gore kwa ga Moseleko a gore wena o swanetše gore o tlo safare o tlo phele o lla ene batho ba sa tlo bolela mane ya gago are batho ba sa tlo phela ba bolela ene wena o ka no dula o ekwa bohloko ekwa go sepela le nage ka mokana batho ba bolela gore ba re o tlo nyala mosadi o mongwe ijiji ene ka mo ijiji e gona ntho e koša mohloko ke gore le jiji leo le gona le jiji leo ba bolelang ka lona le gona mpumelelo o šetše a ratana le lona ebile o šetše a le tšweleditše a šuthile difoto le lona so ke eng o kry-a go ne le tše dingwe mpumelelo a di dirang bona ba sa tsebe so ke bona mama buyo a dira gabotse a re ngwanaka o ka se no kwa bohloko ka mokgong o ka se phele o lela ka mokgong ka lebaka la mošimane o ga Moseleko ge e le gore ga go sware gabotse o koša bohloko mo tlogele ngwanaka banna ke ba bantši o tla khumana monno mongwe tša gore mpumelelo a tla phela go tlhakiša a tlišago ene ka mobuyo o phela a bolela gore di-red flags ke tše dintšhi ka mpumelelo o sa re o bone se ga a sa ne taba le wena o ile go o mongwe o sa re o ipshina ka lerato o ipshina o nne le yena gore motho a ka šoo ke mo ratang mpumelelo o nna le o mongwe so mpumelelo gane jalo o tšhogile ga e kwa gore ba bobuyo ba setile meeting ba re ba nyaka go kopana le yena le batswadi ba gagwe ba tle ba dule fase ba kgone go bolela ka taba ye o tšhogile gore o swanetše gore a lebagane le batswadi ba buyo a bolele gore ga botsebotse o ikemišeditše eng nnete ke e feng Mayeni ga emelele mpumelelo ke se ke se ratang ka yena ge a le wrong o wrong wa mmotša gore nna ga ke na le nako ya gago mpumelo ya gore o tlo bapale dilo tše e seng tšona ene ebile le ntsentšha ka mo gare ga ditaba tša lena go ra gore baba Moseleko ke yena a hlohleletšang ngwanola mpumelelo gore a dire dilo tše tša e se tempo ka gore o mmoditše gore ge o nyako wa ga e se tempo ke nako ya gore o age se tempo sa gagwe ke nako ya gore polygamy ya gago o e age e gole jwale mpumelelo bothata ke gore ga a kgone go communicate le basadi ba ratanang le bona ga a kgone go communicate le tirelo le buyo ba botša gore nna di-plan tša ka di emiso ke ikemišeditše go ba le basadi ba 5 ke nyako o nyala ijiji ke nyale lena le babedi ke tle ke re ijiji tše dingwe ga a tlhalose gore o nyaka basadi ba 7 10 o no tliša ba no makala ba bona mpumelelo gore ai man mpumelelo mo o na le o momsa ai mpumelelo ga gona plus tirelo le buyo ba boledišana ba kgone go išana gore o kae ntota rena o go mo go wena o kae
jwale ba bona gore a se gona mo gore le sogana le kae ene batho ka mo le bona ba bolela gore hao ba rona le mamang ai re bone le sogana o tsebe gore ke bana ba bannyane ba sa le varsity ene ke nagana gore ba tsena polekete ka mokana ga yona ge ba tsena mo Mpumelelo o šitše a bone o mongwe ba še ba re o bone o mongwe gape ba re o tlo nyala mamang ke thoma yo lebella o Thando Nestembu a checka kwa bona kwa ke nnete prove e gona Mpumelelo o boditše batswadi ba gore yena o nyaka o nyala le virgin so ke mathata ene Vuyo e mokoša bohloko Vuyo walla e mokoša bohloko nto Mpumelelo a e dirang o le gore yena o rata Mpumelelo mongwe batswadi ba Vuyo le ba Mpumelelo ba tlo re ge ba dutse le bona fase ba bontšha Mpumelelo a kgona go bona gore mo ke be ke le wrong mo ke be ke le right ka gore ge a ka tšwela pele ka majiji a la gagwe family ya Vuyo ka re ka se dumelelana le gore Vuyo a tšwele pele ka go ratana le yena Mpumelelo le ge e le gore mohlomong ga e le gore Vuyo o rata Mpumelelo o tla no tšwela pele le yena a ratana le yena ka dikhoneng go swana le ka mokgwa ile gore mmaene o no dira ka gona ka ga bobe ba sa dumele Istembu yena no tšwela pele a ratana le Moseleku ka ga ba felletša ba re hai tšwelang pele lena motho wa gago a go nyale so mohlomong Vuyo le yena ge e le gore o rata Mpumelelo ga kudu ka ga gabo a ba nyake Istembu yena o nyaka o bonane le Mpumelelo ba tlo re fetša ba tlogetše ba re o tla tsamaya o di bona pele tšwela pele o ratane le Mpumelelo wa gago o e leng gore o phela o re wena o bona di-red flag wena o phela o lla o re o dirileng ke seo se ratang wa marata o tla tšhentšha gantša ya pele a swana le baba Moseleku fule ga go sana le mosadi wa tsenang wa bo 5 basadi ba mogana le yena o dutše ga se nyaka mosadi ola o godile jwale ke tšona tšo tša Izingane Zastembu. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo. Ta-da!